Hilal Hanım benim Ankara'dan gelen horlama protezi kullanıcısı hastam. Yaklaşık olarak 6 yıldan beri kullanıyordu. Bugün kendisine yeni bir protez yaptık. Hemen kendisine soralım birinci ağızdan. Protezde hayatında neler değişti? Önceden ne gibi sıkıntılar vardı? Gerçekten protezden önce kendi horlamamdan kendim dahi uyanıyordum ve rahatsız oluyordum. Hele yanımdakiler, hele odamdakiler. Dolayısıyla çok zorlanıyordum bir seyahate, tatile vesaireye gittiğimde. Şimdi nasıl oldu? Şimdi hiç sesin çıkmıyor diyorlar. Çok minnettarım Tuğrul Bey'e, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, bize teşekkür ederiz. Ankara'dan geliyorum bu işlemi yaptırmaya, mutluyum, sağ olsunlar. Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet.